Bienvenidos al vídeo de hoy, excursión a la Capitana. No os lo perdáis. Hoy nos disponemos ahora ahí entre Carriles y Olivos a un lugar emblemático, a un monte, el más alto del municipio de Rincón de la Victoria, a la famosa Capitana. En esta ocasión fui un día antes para explorar todo el camino, puesto que al día siguiente, domingo por la mañana, iba con mis sobrinos y mi cuñado y mi hermano. Una ruta muy fácil de hacer, en la cual podéis dejar el coche y tenéis varios lugares por donde venir. Podéis venir desde la Cala del Moral, podéis venir desde Totalán, desde Rincón de la Victoria y por el río Granadilla. Tenéis 4 sitios por donde venir aquí. Una ruta fácil, pendiente, sin muchas complicaciones, con carretera y mucho tráfico de gente viniendo por aquí, ¿vale? Hizo un día genial, nos levantamos pronto por la mañana, fuimos a comer churros con chocolate, cogimos todas las cosas, las cámaras, un dron también que nos llevamos. Los niños lo pasaron genial, había charcos de agua, encontramos espárragos, almendras, algarroba, vimos águilas, vimos nidos de pájaros, bellotas. Fue una jornada increíble. Espera, que no veo las bellotas. ¿A que no? ¿Tú sabes por qué las bellotas se las comen los cochinos? ¿Eh? Porque están en el suelo. En el suelo, mira en el suelo. Está lleno. Por eso son los buenos cerdos ibéricos. Oh, esta es la auténtica. ¿Con sombrerito? Esta es la auténtica. Y ni ha salido. Y esparraguera. Yo me voy a hartar de buscar espárragos ahora después. Están buscados, mira, ¿no ves que están pisadas las Sí, esparragueras? ¿y este? ¿Y este? Bueno, pero ese ¿Y está este? subido, ese está subido. ese no ¿Esto que va a estar subido? Ese está subido, mira ya cómo tiene los pinchos, hombre. Te hice un espárrago subido. Ahí está. Yo después de 40 años en el campo me van a explicar lo que es un espárrago subido. ¿Lo veo o no? Que ya le empiezan a salir. Ustedes lo sabéis, pero espárragos trigueros, no espárragos de esos que compráis en las tiendas. ¿Estás loco, hijo? ¿Vale? Está buenísimo. ¿Dónde está el niño? Hemos cogido la resina del almendro. Aquí es donde toca un mosquito, ¿vale? Aquí toca el mosquito. Se pega, sigue saliendo resina, se hace una bola, se solidifica y nos lo encontramos después de 2 millones de años. Así es. Tengo un gorrillo también, mira. Anda, ¿Estás preparado? Ah, Yo no quiero. ¿tú lo quieres? Vente para acá, anda. Que tú traes. ¡Ostras! Pero es que ese gorro es el auténtico. Hombre, por favor, me voy a traer Madre yo. mía, yo quiero un gorro como ese. Y yo también. 5 euros, ¿eh? Los alquilo para el trekking. Uy, Uy, se me cae. por ¿Que aquí. te cae? Espérate, y la navajilla. Hierro. Toma, ¿tú quieres gorrillo? Una cosa que voy a hacer es quitarme esto. Porque esto ahora mismo no me sirve para nada y lo puedo dejar aquí en un ladito. Ahí está, y el palo. ¿No ves? Así. Y el palo también lo tengo. Ah, mira, espérate, es que eso se le hace de una Habla manera. conmigo porque no la va. Para. ¿Y por qué? ¿Y pero con papi por qué? ¿Papi? Papi. Bueno, ya lo estoy perdiendo. Aquí he encontrado. Ahí está, mira, mira. Es un gorro guapo. Ahora sí, es Indiana Jones. Indiana Jones. A lo Indiana Jones. Eso es un algarrobo. Y si no tiene algarroba abajo es porque la han cogido. Pablo, mira qué pasó. Y vamos a ver si esto es un algarrobillo. Os he contado alguna vez que Un algarrobillo con algarrobilla. Mira, algarrobilla. Algarroba. Una madriguera dentro del tronco. ¿Dónde? aquí hay algarroba. Vamos a ver una madriguera de algo. A ver, a ver. Mira qué pedazo de... Eso me quito Mira qué cueva hay ahí, niño. Uy, qué susto. Ahí es donde está el tiranosaurio Rex. Vente, vale, ven, vamos a dar la vuelta por aquí, ven. Vamos a por aquí.
Bueno, recolección, algarrobas también. Una huerta por la Capitana puede ser un poco lucrativa. ¿Eh? Y encima la enseñanza a los niños de cómo se hacen las cosas y Y la que gente los pasando productos no se compran en el supermercado. Los productos salen ¿Meter ahí? ¿Te quieres meter? de los árboles, de los animales, ¿Madriguera? ¿vale? Son algarrobas. Esto es muy bueno para las cremas de las mujeres, para la cara. Otra. Mira por ahí, pues. No, ¿cómo que no? Hombre, hay que partirla aquí. Ay, sí. A ver, que yo quiero también partir. Eva, no te vayas. Toma. Hijo, espera, no metas el dedo ahí. Espérate. ¿No te da miedo sentarte en un campo de dinosaurios? No, toma, ¿te quieres comer una? Toma. No, tío. Sí, cómetela, está buenísima. Recién cogida el campo. ¿Tú me das? Y yo rompo. Mira. Mira. Uy, casi. Yo es que creo que habrá una forma de darle que no. Toma. Esta no come almendra, ¿no? No, ya no. Mmm. ¿Sí? Mmm. Claro, dame. Toma tuya. Sí. Esta está amarga. ¡Anda! Es la primera que te cae. ¿Ves las rajitas que tienen abajo cada casita por donde entran? Claro, por ahí entra y sale. Y eso está todo lleno de paneles. Es verdad. Pasas muy rápido. No, pues rápido no, tenés que pasar tan normal, pero por aquí, Por separado. aquí lejos. Por ahí tranquilito, ¿vale? Pero no te acuerdas lo que pasa. Qué raro de con el palo. Ahora vamos a ver dentro. Mami, mira. Bueno, Quiero Mira. que sube que busque eso del Titi. ¿Sabes que está por aquí? hemos encontrado Bellotilla, bellotilla. Ponla ahí, para que se vea. almendra. Almendrilla. Mami. Ah, que Titi también hay. ¿Qué me ha encontrado? ¡Ah, algarroba! ¡Esto era! Algarrobilla, algarrobilla, para la laurilla. Esta, ¿no? Sí. Mami. Mami, mira. ¿Qué es esto? Que es del olivo, ¿vale? De cualquier árbol sale resina. Entonces quiero para que los niños aprendan cómo se ve lo de la hormiguita dentro petrificado. Es aquí, pero yo no voy a poner una hormiguita. Yo voy a coger y voy a poner una hojita o voy a poner un algo así parecido, ¿vale? Una hojita. Y la vamos a sacar. Una piedrecita. La piedra no, hombre. No, la piedra no. Piedra no vale. Esta hojita. No, espera. Una hojita. Ahora vamos a ir a buscar eso del Titi. Vamos. Beso. De esta. Esto es la resina. Entonces mi hojita, que he buscado por aquí, ¿eh? Porque no forma un esqueleto con palitos. La acabo de meter aquí, ¿vale? Se la veis ahí dentro. La hojita. Esto lo voy a dejar al sol. Voy a dejar que se seque, que se petrifique. Bueno, ya de hecho, ya se ve ahí un poquito. Y cuando pase un tiempo, la vamos a sacar de aquí. Vamos a pulirla y vais a ver cómo se queda la hojita aquí adentro, ¿vale? Esto para los niños, para que hagan un experimento en la casa, que vayan a buscar un almendrillo, que saquen la de esta, que cojan un bichito que, hombre, si el bichito está muerto mejor, no hay que...
y que hagan el experimento y lo den en su casa al solecito para que se petrifique. Hemos cogido algarroba, almendrilla, y bellotilla. Un domingo por la mañana, en vez de ir a un paseo marítimo, de ir a una plaza, os aconsejo que a los niños los llevéis al campo. Igual algún día pues, pueden ver un ratoncillo de campo, pueden ver un águila, pueden ver incluso una serpiente, no hace falta, que no es malo. Un conejillo. También hemos visto las colmenas de la abeja, les hemos explicado a los niños pues cómo se hace la miel, ¿vale? Nada, pues esto ha sido un domingo cualquiera, en un monte cualquiera, de alguna provincia cualquiera. Di adiós a la cámara, di adiós. Di ¡Adiós! ¿Cómo es? ¿Cómo es? ¡Adiós!